a ti se va. Let me be your air. Let me roam your body freely. No inhibition, no fear. How deep is your love? Is it like the ocean? What devotion are you? Kõigile ja Merka siin. Ja võite arvata mitu korda, kus ma olen. Ma olen Itaalias. Reaalselt ma olen Itaalias, ma ei ole Korful. Ühesõnaga, lugu oli siis selline, et pidime minema Korfule. Korful oli nii halb ilm, et kapten otsustas mitte maanduda ja me tulime siia Itaaliasse. Mis on siin suht kõrval kohe mingi 20 minutit lendu. Ühesõnaga, me ei olnud ka ainuke lennuk, mis maandus teises kohas, et siin on veel rahvast teistes lennukite pealt. Aga eile me pidime päris hullut ootama, mingi poolteist tundi ootasime veel lennukis enne kui maha saime. Siis me ootasime, et buss tuleks järgi, et saaks lennuväljale ja siis lennuväljal ootasime veel mingi, ma ei tea, kas 2 või 3 tundi ja siis anti seal vahepeal süüa ja mingi siuke jama. No siis hakkasin magama mina vähem sätisin sinna põrandale ennast ära ja siis öeldakse, et, et need, kes Londonist tulevad, et need lähevad hotellil. Ärkame jälle üles ja pakime ja suht ettepool õnneks saime, et me saime päris varakult hotelli, et Eesti aja järgi mingi 2:30 öösel vist. Ja. A neljatärni hotell on täitsa okei, on magada oli ka väga hea. Ja võib-olla arvatavasti saame siis Korful ka ära käia. On nii hea. Näitan teile, mis siin väljas ka siis toimub. Mitte kui midagi. Mõtlesin näitan siit seest ka, aga muidu me lendasime selle Ryanairiga. Meil oli Riiast Londonisse ja Londust oli siis Korfule. Aga siin on voodi, mis on nagu seapesa. Ja siin on kohvrid, aga muidu on hästi kena hotellis juhke väga viisakas. Aga kas teil on ka niimoodi, et kui hotellis käite, siis on nagu reaalselt, et sinna, kus kukub, sinna need asjad kajavad. Mis mõte, kui koristada, kui nad nagu nii koristavad sinna. Ma arvan, et ma ei ole ainuke. Selline vetsumaja välja näeb. Eriti mage. Meie hommikusöök. Väga rikkalik neljatärni hotell. Küpsis ja saiake. Tundub, et hooaeg ei ole siin avanud. Nagu no, söögist näha, sai ja topitakse sisse. Pane minu asjad ka kokku. Miks te teete seal Rapunzel? Näed mõnda või? Aha, lase juuksed alla. Lühikeseks jah. Siin juba 4 inimest ootavad kohvritega. Aga nad ei tea mitte midagi, millal tuleb. Ma olen valves, varsti vahetame välja. Ma leidsin uue viisi, kuidas ennast filmida. Mul on käed vabad, et ei taha teada sõna. Ei ole naljakas. Aga jah, ma saime nüüd teada, et tunni aja pärast läheb lennuk välja. Ja äkki siis me tõesti saame Korfule minna. Mine võtta liive. Jamalugu on see, et võiks filmida kogu aeg, aga see maht saab otsa. Võiks kogu aeg nii pulk ees käia. Siis oleks võtta video maht. Ma enne filmisin niimoodi. Mis puu see on? Mis sa arvad? Lehvite kõik. Teritan vanema. Island. Mm-hmm. Can you see that? Yes, it's very nice.